Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv. Kuj tseg tau ob peb hnub no tsis tau los tham dab neeg thiab xwm txheej neej neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Nyob li hmo no no ces kuv kuj yuav muab ib txoj dab neeg coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Txoj dab neeg ntawm no no ces kuj piav los ntawm kuv ib tug yawm yij thiab. Kuv tus yawm yij no nws kuj piav txoj dab neeg los yog txoj neej neeg ntawm no kuj tau ob peb lub xyoo no lawm thiab, tab sis mas txawm hais tias kuv muab piav tau li cas no los thov zam txim los ntawm tus yawm yij thiab. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav muab txoj dab neeg no los mus tham no mas kuv kuj thov hais ib ob peb lo lus rau peb cov ntxhais los yog thov zam txim los ntawm peb cov ntxhais hluas nkauj uas yog hais tias ua nkauj laug los yog cov hluas nkauj sawv daws. Thiab yeej yog hais tias txawm ho hais tej lo lus siab zog rau peb cov uas yog ntxhais los yog cov poj niam sawv daws no los thov zam lub txim thiab. Txoj neej neeg ntawm no no ces kuj muaj lub npe hais tias ua nkauj laug quav paum iab tuag no na. No mas txoj ntawm no no mas nws kuj yog ib txoj neej neeg los yog ib txoj dab neeg uas muaj tshwm sim muaj tseeb tiag tiag nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub ntawd no na. Ces kuv yuav coj los tham no mas kuj thov zam txim rau txhua leej txhua tus thiab. Yog li ntawd caw nej ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv, nej los nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb txoj dab neeg uas yog ua nkauj laug quav paum iab tuag no nws ho tshwm sim los li cas thiab. Raws li tus yawm yij no muab piav no ces nyob li yav ntuj puag thaum ub ntawd no mas peb Hmoob kuj tseem nyob twj cuab los yog hais tias nyob ib ob nyuag yim xwb thiab. Uas yog hais tias ib lub zos no mas ib leeg yeej nyob ib qho kem deb li mus li tsheej tav su kev ntawd, mas mam txog ib lub zos xwb. Ib lub zos ntawd mas coob kawg nkaus kaum tawm yim ntawd xwb, mas muaj li ib ob xeem Hmoob los yog peb plaub xeem Hmoob nyob ua ke sib xaws pes daws hauv. Ces nyob rau hauv ib lub nyuag zos hauv ces tseem muaj ib niam txiv no na. Ib niam txiv ntawd no ces nkawd kuj yug tau ob tug ntxhais nkaus xwb thiab, kuj yug tsis tau tub. Ces nyob rau lub caij ntu ntawd no mas yug tau ob tug ntxhais ntawd ces ob tug ntxhais ntawd kuj loj hlob los mus lawm. Tab sis mas thaum lub sij hawm uas nkawd tiav nkauj ntawd, ces tus leej niam mas yog ib tug neeg uas xav kom ob tug ntxhais no nrog tus niam thiab tus txiv ntawd ua noj ua haus es txhob mus yuav txiv, es thiaj muaj tus pab ob tug laus no na. Ces tus niam thiaj li hais rau tus ob tug ntxhais ntawd hais tias, neb loj hlob lawm tab sis mas tsis xav pub kom neb mus yuav txiv. Ces ob tug ntxhais thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, ua li cas koj ho tsis pub mus yuav txiv? Ces tus niam thiaj hais rau tus ob tug ntxhais hais tias, Ub, me ntxhais na, kuv hais li no rau neb os, neb loj hlob li neb lawm no mas, neb tsis yeem mus tham hluas nraug, tsis yeem tham Hmoob na. Yog neb tham Hmoob no mas, yog hais tias lawv deev neb na, yog neb raug txiv neej deev mas mob heev li na, mob ntsim txhi cuag kua txob ntsim xwb mas mob tshaj plaws li mas neb tsis yeem tham ib tug hluas nraug li. Yog hluas nraug tuaj ces kav tsij laij kom mus tsev xwb, vim rau qhov yog thaum twg neb raug hluas nraug mos thiab deev lawm ces mob tshaj plaws li ntag na, tsis zoo ua neeg li ntag na. Ces ob tug ntxhais los ruam thiab lauj, ob tug ntxhais ntshai thiab. Ces txij li hnub ntawd los mus ces ob tug ntxhais thiaj li tsis tham hluas nraug li lawm. Muaj cov tub hluas tuaj tham los ob tug cem ntiab mus tsev. Ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd no mas yeej yog ob tug ntxhais uas zoo nkauj, leej twg pom los leej twg yeej nyiam. Tab sis nyob puag tom qab no tau ob peb lub xyoos ces ob tug ntxhais no kuj tiav niam. Ces peb Hmoob txoj cai thaum ub no mas, yog koj yog ib tug tub hluas los yog ib tug hluas nkauj, koj muaj hnub nyoog li ntawm 15 mus txog 18 19 xyoo koj yuav poj niam los yog yuav txiv, lub sij hawm los yog lub caij no no mas koj thiaj yog ib tug neeg hais tias nquag los yog ib tug neeg tsheej los yog ib tug neeg uas yog nyob rau lub sij hawm uas leej twg los yeej nyiam. Yuav lub sij hawm ntawd ces thiaj yog lub sij hawm uas koj txim txiaj yog ib tug neeg. Ho yog hnub nyoog txij li 20 xyoo rov saud lawm no ces lawv hu ua nkauj laug thiab nraug laus lawm no na. Mas peb Hmoob yav ntuj thaum ub mas nws zoo li ntawd. Ces thaum ob tug hluas nkauj no muaj hnub nyoog li ntawm 20 tawm xyoo lauj, ces ob tug los yeej ntshai ib yam tus leej niam hais tias tsam nrog txiv neej pw ces mob mob no na, ces ob tug yeej ntshai kawg nkaus thiab. Ces ob tug yeej ntshai tias tsam nrog txiv neej pw ces mob mob ntsim ntxhi li tus niam hais no, ces ob tug yeej ntshai tsis nrog ib tug hluas nraug tham li. Ces nyob rau peb Hmoob lub caij ntu ntawd mas peb nyiam ua teb yeeb puag pem tej toj siab xwb. Ces nyob rau ntawm lawv daim teb, ob tug nkauj laug ntawd daim teb rau sab nraud no mas muaj ib lub zos Hmoob nyob rau sab tod. Ces nyob rau ntawm lawv lub zos no ces muaj ib tug txiv neej ntawd no mas nws kuj yog ib tug neeg uas txawj qeeg los yog txawj zaj tshoob txiv xaiv kawg nkaus. Ces lawv thiaj tuaj thov tus txiv neej Hmoob ntawd mus ua txiv qeej rau sab nraum lub zos sab nraud no na. Ces thaum lub sij hawm tus txiv neej no tuaj mus no mas ob tug ntxhais ntawd tsis tau tuaj mus hlais yeeb thiab sau yeeb no. Ces nws mus ua txiv qeej nraud, vim rau qhov sab nraum lub zos nraud no ces muaj ib tug laus tau tag sim neej los yog puv 120 xyoo no na. Ces thaum lub sij hawm no lauj, tus txiv neej no mus nraud los. Ces thaum lub sij hawm nws mus nraud lub zos nraud rov qab los txog pem teb ua cas pom ob tug hluas nkauj, ob tug nkauj laug ntawd tab tom tuaj sau yeeb sawv ntxov no na. Ces thaum lub sij hawm nkawd tuaj sau yeeb sawv ntxov ces tus txiv neej no los txog pem luag teb no ces nws thiaj muaj ib lub tswv yim xav tias, Ub, sim neej no ob tug hluas nkauj na ua nkauj laug tag no yeej tsis muaj ib tug tub hluas chwv tau li. Xyov yog ua li cas li lawm, xyov yog nkawd yog nkauj zeb los yog ua li cas na. No ces thiaj li xav lub tswv yim tias yuav ua li cas kuv thiaj li yuav deev tau ob tug hluas nkauj laug no. No ces thaum lub sij hawm no ces tus txiv neej no thiaj li xav tau lub tswv yim tias kuv sim mus dag seb puas tau deev no na. Ces lub sij hawm no no ces nws thiaj los txog rau nram ob tug hluas nkauj laug no. Ces nws thiaj hais rau ob tug hluas nkauj laug tias, Ub, neb tuaj hlais yeeb thiab neb tuaj sau yeeb los? No ces ob tug hluas nkauj laug ntawd thiaj hais rau tus txiv neej no tias, Wb tuaj sau yeeb, wb tuaj pw nag hmo ces wb hlais yeeb ces hnub no wb sau yeeb ib pliag no wb yuav mus tsev. Ub, thaum no ces tus txiv neej no thiaj li hais rau ob tug hluas nkauj ntawd tias, Ub, nkawd, kuv hais li no rau neb, neb ua nkauj laug tav ntuj li no na, es neb yeej tsis tau nrog ib tug txiv neej pw li, yeej tsis tau chwv ib tug txiv neej dhau los li puas yog? Ub, kuv niam hais tias nrog txiv neej pw ces mob mob thiab ntsim ntxhi xwb, ces kom wb txhob tham hluas nraug, txhob nrog txiv neej pw, vim rau qhov tias mob mob ces wb yeej tsis tham hluas nraug li. Ub, thaum no ces tus txiv neej no thiaj xav lub tswv yim tias, Ub, cia kuv sim dag seb zoo puas tau deev nkawd no na. Ces tus txiv neej no thiaj dag rau ob tug hluas nkauj ntawd, ces tom thawj ob tug hluas nkauj no tab tom sau sau yeeb no. Lo lus no no mas yog ib lo lus txaj muag tab sis mas thov zam txim ntawm peb cov ntxhais los yog cov niam tsev los yog cov phooj cov ywg sawv daws. Ces tus txiv neej no thiaj hais rau ob tug hluas nkauj laug no hais tias, Ub, neb ua nkauj laug no, cov laus piv txoj lus hais tias yog ua nkauj laug ntev li neb mas quav paum iab mas tuag no na. No lauj, ces thaum no ces ob tug nkauj laug ntawd hais tias, Ua ntsuam dag heev, ces koj yuav dag ua luaj no ces tus txiv neej no thiaj hais tias, Yog neb hais tias kuv dag no neb sim cev tes mus hauv neb pob tais neb sim coj los yais me. Yog hais tias neb cov quav paum tsis iab mas neb hlais kuv caj dab thiab thiaj hais tias kuv dag no. Ub, thaum li no lauj ces tus niam laus thiaj li tsij loo tes rau pob tais teg coj los yaim. Ub, ua cas iab tiag thiab. Ub, tus niam laus ntshai lauj. Ub, yog iab li no ces kawg tuag lauj. Niam hluas, koj sim sim koj li seb puas iab no ces tus niam hluas thiaj li tsij loo tes rau pob tais thau loo los yaim. Ub, niam laus lauj, kuv li los iab thiab lauj. Ua nkauj laug ntev no wb tsis saj li os, ntshe quav paum iab zaum no ces ntshe wb kawg tuag lauj no ces tus niam laus thiab tus niam hluas thiaj li hais rau tus txiv neej ntawd tias, Ub, tij laug lauj, hais li no, seb koj puas muaj ib lub tswv yim uas yuav pab tau wb lawm xwb lauj. Lub sij hawm no cas wb cev tes mus hauv kov pob tais los yaim, ua li cas iab li koj hais ntshe wb yuav tuag lauj, seb koj puas muaj lub tswv yim pab tau wb xwb lauj. Ces tus txiv neej no thiaj li tias, Yog hais tias neb yuav kom neb tsis tuag no mas neb yuav tsum nrog kuv pw na, cia kuv deev neb ib tug zus. Yog leej twg xub rau kuv deev mas tus ntawd tsis tuag na. Tus niam laus thiaj li hais rau tus niam hluas tias, Ob, niam hluas lauj, li cas los kuv yog tus hlob koj ces cia kuv xub nrog nws pw tsam kuv tuag lawm no. Tus niam laus cia li kom tus txiv neej no nkawd ncaj qha rau hauv lub nyuag tsev, hauv lub nyuag tsev teb. Tus txiv neej no nphawv nphoov nrog tus nkauj laug uas tus niam laus no pw tag nrho. Thaum pw nthi teb mas ua nws hnub qub mas ya luaj tseem ho ntiaj teb kiv pes lees ho qhav tsis qhav li lauj. Thaum ntawd mam paub hais tias zoo nyob npaum li cas no lauj. Ces ua nws twb tsis niam yog hais tias mob ntsim txhi li niag niam hais ho qhav tsis qhav li mas ntuj, sim neej no tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau li lauj. Ces tus niam laus yeej xav zoj lawm tias, zaum no mas raug niam dag lawm xwb lauj. Paub hais tias nrog txiv neej pw es qhav tag npaum li no mas ntshe yuav txiv puag thaum yus hnub nyoog muaj 14 15 xyoo lawm, nyuam qhuav nto kiag nyuam hluas nkauj, mis tseem nyuam qhuav o luaj qe qaib ntawd ntshe twb yuav txiv ua ntej lauj no lauj. Ces tus niam laus tawm plaws los txog ntua ces niam laus tus niam hluas nug tias, zoo li cas xwb no ces niam laus tias, kav tsij nkag tsuag tsuag mus tsam koj tuag na no ces tus niam hluas nkag loo mus txog ntua ces tus thaub ntawd rau ntua nphawv nphoov ua nws hnub qub ya luaj tseem ho qhav tsis qhav li lauj. Ces thaum no ces ob me niam laus niam hluas ntawd mas thaub laus ntawd, yawg thaub pog thaub ntawd muab deev tas ces hawb yawg mam paub hais tias cas yuav zoo nyob ua luaj li. Cas niam yuav dag ua luaj, niam hais tias nrog txiv neej pw mas mob mob no, nrog txiv neej pw tag qhav npaum li no no ces txij thaum ntawd los ces ob tug niam laus niam hluas no thiaj li mam pib tham hluas nraug, ces mam li khiav mus yuav txiv ces mam li tsis mloog niag niam thiab niag txiv hais lawm no na. Ces zaj dab neeg uas quav paum iab tuag no mas nws kuj los tham tso tseg li no xwb thiab. Kuv tus yawm yij los nws kuj muab tham los xaus li no xwb thiab. Ces kuv los yuav muab piav xaus tseg li no xwb thiab. Vam thiab cia siab hais tias peb tsoom mloog tag lawm los tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib lwm txoj dab neeg. Ua tsaug ntau.